Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 5 mac, 2025. Ruaza Azi TV torfóttun añí amor hóboror surhí. Mahbul Alom Minaror noya hotá ARU-r babute. Mastor Dil Muhammadore noya elzam de social media mazé propaganda ókkol cúru goijjé. Hóboror kúlasa. Yiántun hoek cótta age Arakan Rohingya Union, ARU-r ehón asé de Mistar Rezauddin sáb kemor mazé visit goijjé. Rohingya youth ókkol loi zasé mocuwara ókkol goijjé, keéngorí young leadership bana fore de, keéngorí óre nizor decót woton wafes óiyom, ínor babute beca beci hotá ókkol hoiyé. Hé thaimor mazé zibá Mahbul Alom Minar asé, ze Minar niki Bangladecor unregistered sombadik, honó bilu sála sombadik, honókkanor mazé nam nái de sombadik, híba zasé dhoilla bodhoilla Arakan Rohingya Unionor babute noóda hotá hodún social media mazé propaganda cúru goijjé. Ze Mahbul Alome niki sainor mazé théng dibolla kucíc goré de, héndilla uggúa maincé ARU team-e thiañ no di, fanor thiañ no di, dáiyogo hoi misá boyan diyé de yían honó halotor mazé, honó oktor mazé Rohingya youth nojuwan ókkole biccác no zaibó buli elan gorá giyé. Ze Mahbul Alom Minare other manúic, other citizen, no Bangladeshi, no Rohingya, mazkán citizen asé de héndilla uggúa maincé zodi Rohingya politics-or mazé át di, Rohingyar giyan mazé, Rohingyar hotár mazé át di, muk di hotá hoó de héndilla uggúa manúic honó háya corom nái de yían youth ókkole saf saf boyan diyé. Ze Mahbul Alom Minare niki maincóttu boñddi boñddi héndilla dhoilla bodhoilla maincóttun thiañ ókkol hái hái zasé, Rohingyar activist ókkolor bodnam goríbolla buli, Rohingyare foóñsaibólla buli Mahbul Alom Minaror boro kucíc de yíano zana giyé. Mahbul Alom Minar ibáre honó Rohingya ókkole banaiyé de sombadik noó, Rohingyaye dhaki ainné de yó noó. Héndilla dhoilla bodhoilla Rohingyar unity-re báñgibolla buli Mahbul Alom Minaror boro kucíc. Ze ARU niki bout bosór lóti Rohingyar hókolla, azadilla, zeddúr fare héddur koumolla ham gorédde tonzim ibáre Rohingyar mazé uskanimulok hotá ókkol gorá di hóraf bana dibolla saádde híba óilde Mahbul Alom Minar. Yíanor mazé honó oktor mazé Rohingya youth nojuwan ókkole mani noloibó Mahbul Alomor Minar rumors news ókkol social media mazé din din ARU-r against foilaidde yíanolla buli kullé Rohingya youth nojuwan ókkolot social media active asé de hítarattún Mahbul Alom Minaror against juab donnán beca beci zorurot. Mastor Dil Muhammod ibáre noya elzam de social media ókkolor mazé propaganda cúru goijjé. Ze propaganda niki Mog bagir dalal, héndilla Mogolloi codori asé de héndilla maincé tulat asé. Zibá Arakan Express News, zibá niki Rohingya kissú asé, Rohingya ókkole sáat di banaiyé de Arakan Express News ibát use asé. Mastor Dil Muhammador against híbaye héndilla thiañ foicá háiye, mundúttu maincóttu thiañ loiye, dhoilla bodhoilla noóda hotá hodún social media mazé share gorédde yían ekkán beca beci bura hotá. E hotá iín honó oktor mazé honó evidence sára rumor news fúinna hotá iín Rohingya koume honó oktor mazé mani noloibó. Ze Dil Muhammod niki ehón solédde thaim ibár mazé RCPR-or chairman hísafe asé, Rohingya koumor hókor azadilla repatriation keéngorí gorá foribó de hínor babute báfa sinta goríbolla uggúa tonzim baindé, híbar nam óilde RCPR. E tonzim ibár torfóttun kullé Rohingya koum ókkolore mocuwara, repatriation babute hotá ókkol, héndilla dhoilla bodhoilla Rohingya koumor hók right loi keéngorí wafes zaiyum, ínor babute báfa sinta goríbolla RCPR banai diya giyé. Híbar gonsong banaiyé de Dil Muhammod. S.J. Dil Muhammod niki Ruáingga koumolla becá bicí bába sinta loi, becá bicí koumor hókor rait loi ham gorédde híyanolla bóli híbare ciyarmen banai giyé dé. S.J. Dil Muhammod niki honó októr mazé Ruáingga thiañ mari háiye dé noó, Ruáinggare bálai baze honókkan ruksanor mazé foóñsaiye dé nái, héndilla uggúa maincór dhoilla bodhoilla bonnai gorédde, yían ekkán becá bicí gollot. Ze gollot hotá, ze misá hotá iín Ruáingga koum ókkole honó októr mazé biccác nozaibóu. Mastor Dil Muhammodor egeins foóila cúruttún héndilla Arkan Espes News, Mog Bagir News, Border News, héndilla Mog Bagiye sola de news cenel ókkolottún aplod gorédde. Ehón solodde kessú kessú kemóttun yó héndilla Mog Bagir hotá loi Mog Bagire soport gorédde héndilla maincé Mastor Dil Muhammodor egeins dhoilla bodhoilla báhana ókkol di social midiyar mazé propaganda gorédde dahá zar. Héndilla maincóre sinno gorí Ruáingga koumottún sásti donnán becá bicí zorurot. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.